Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Ti plei Bia Rê, xã Ea Pet, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai, Pleiku, msĕ snăn. Sa, jing mnuih ñu mă, jing Đinh Črơč, 6 thŭn leh krư̆ gơ̆ êlâo, wĭt leh, hruê anei lŏ dơ̆ng mă dơ̆ng. Dua, Đinh Jrơt, 8 thŭn krư̆, wĭt leh, hruê anei lŏ mă krư̆ dơ̆ng. Tlâo, Añơl, 2 mlan 15 hruê. Pă, jing Uaih, 2 mlan 15 hruê krư̆ mơh. Snăn, leh anăn Nên, ăt mă leh mơh, jih jang êma čô anei, pôlis Yuăn klin Việt Nam mă hruê 27 mlan 3 thŭn 2023. Msĕ si ñu mă anei ti Gia Lai, msĕ snăn, ti Pleiku. Snăn jih jang klei anăn, anăn klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh, dôk huĭ hyưt snăk, msĕ snăn. Jih jang klei anăn, tui si ih ƀuh klei anei si ngă, wa ƀuôn, ti krah, msĕ si ti plei Brê anei, si ngă. Bia Brê anei. Yua kâo ƀuh ti anei, ƀing ñu anăn pap ñe mơ̆n ƀing ñu anăn. Ƀing bang anăn jing ñu ma pô sang, anăn 21 čô. 21 čô. 21 čô. Tơ anăn yơh, anăn ma čô anăn, leh anăn ƀing anăn kơnuk kơna Việt Nam ñu mă krư̆ ñu. Mă pap ñe kơ ƀing ñu anăn, ƀu djơ̆ lĕ ñu đuaĭ ôh. Ñu anăn yua kơ ñu anăn hmư̆ hiăp arăng. Arăng plư, arăng plĕč. Tơ anăn đôč. Anei anăn, pap ñe mơ̆n ñu. Anei anăn ñu anăn kơnơ̆ng kơ đăo Ơi Adai. Kuih bang ƀơ̆ng huă, mă bruă, ƀơi sang anŏ ñu, ak klă đôč. Mă ñu mŭt hiăp arăng, hmư̆ hiăp arăng. Tơ anăn yơh jing ñu hmâo hĭ tơlơi soh. Anei bưp hĭ tơlơi tơnap yơh, anei anăn ƀing kơnuk kơna mă ñu. Anei anăn, kâo rơkâo mơ̆n ƀing kơnuk kơna Việt Nam. Leh anăn, pap ñe brei bơ̆n ma čô anăn. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ ñu khăng kŏ, ƀu djơ̆ lĕ ñu kiăng kơ đuaĭ ôh. Samơ̆ anăn ñu hmư̆ hiăp arăng đôč, arăng plư đôč. Tơ anăn yơh, anei anăn ƀing kơnuk kơna mă anăn, anei anăn rơkâo tơ pap ñe. Leh anăn, kiăng kơ pơklaih brei ƀing bơ̆n anăn. Mă mơ̆ng anei pơ anăp dih, tơdah ñu tiếp tục ñu ngă dơ̆ng anăn, anăn tui hluai ƀing kơnuk kơna ngă yơh. Anei tui kâo thâo anăn, đa đong anăn, yua kơ ñu mŭt hiăp arăng plư đôč. Tơ anăn anăn. Drei hmư̆ leh jih jang klei anăn jing msĕ si wa ñu tơ anei ñu lač, wa ƀuôn lač jing msĕ si hmư̆ klei arăng plư mơ̆ng anei klă ôh jing, thâo anei. Snăn duah hiu êbat amâo thâo ôh, ƀiădah knhal tuč phung pôlis arăng amâo thâo ôh dih, arăng mă, ƀuh yơh, msĕ snăn. Bi msĕ snăn jih jang klei anăn si ngă, ñu mă, ñu čăm yơh, đa ñu biêng yơh, ñu mkĕ hŏ điên yơh, mơ̆ hă? Pôlis Yuăn klin ngă. Đa anăn, tơlơi anăn thâo krăn đa đong yơh, tơlơi anăn sang anŏ gơ̆, hơget gơ̆ ngă sang gơ̆, tơlơi anăn ngă sang anŏ gơ̆ dŏ, anăn. Anei anăn gơ̆ wơ̆t ngă tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai anăn. Anei anăn ñu gŏ sang anŏ ñu, leh anăn kiăng ruh leh, tah leh sang anăn yơh. Tah hĭ anôk wĭ ƀĭn anăn. Tah leh anăn pô anăn, anih jơnum anăn. Anei anăn ƀing gơ̆, gơ̆ anăn tơlơi kaih anăn tah hơget anăn, anăn tah yơh. Tah ngă sat kơ gơ̆, tŭ juă gơ̆, hơget anăn yŭk điên anăn yơh. Yŭk điên anăn. Hlei pô anăn, mục sư hă anăn dŏ pô anăn. Ñu pô tha sang yang anăn. Tha sang yang, hlei anăn ñu. Anăn ñu hlei anei. Hlei anăn ñu. Añơl. Añơl, yŭk kơ điên. Yŭk điên. Tah abih sang gơ̆ ih. Kiăng pui ƀơ̆ng abih ƀơi kai gơ̆ drơi jăn gơ̆. Ñu điều tra ñu čăm anăn yơh. Yua kơ hil klei đăo anăn anăn. Ñu hil klei đăo ih, ñu amâo brei ôh anăn msĕ snăn. Anăn jing drei hmư̆ leh. Msĕ si wa ƀuôn ñu mrâo lač, ñu ăl kơ yua kơ klei đăo. Gơ̆ lŏ dưi dôk kơ gơ̆ đuaĭ. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, tah jih sang ƀing ƀĭn gơ̆ anôk jơnum gơ̆. Leh anăn yŭk kơ hŏ điên pui ƀơ̆ng jih. Sem lei gơ̆ mĭn pul msĕ snăn. Snăn. Anei kâo čang ih mơ̆ ih, si ih ƀuh jih jang bruă anăn, adei, ti krah klei rŭng. Hlăm plei pla ƀuôn sang ih. Anăn ƀuôn anei, ñu pia anei. Dih anei. Plei Bia Brê hă, anôk rŭng hruê anei anei. Rŭng plei Bia Brê. Phung đuaĭ anei, plei Bia Brê. Bia Brê. Plei Bia Brê, xã Ea Pet, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai. Gia Lai. Pleiku mă thành phố Pleiku. Snăn kâo čang ih mơ̆ ih, si ngă kơ klei diñu đuaĭ, leh si ngă kơ klei amâo lŏ dưi dôk anăn. Ya bruă kơnuk kơna cộng sản ăl kơ diñu, phung anăn. Ngă kơ anăn ăl kơ diñu lăp klei đăo thôi, anăn. Ngă sang jơnum dih mĭn mơ̆n. Ăl kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ăl kơ yua kơ đăo Ơi Adai. Anăn ăl kơ diñu. Anăn, anăn. Ih hĭ leh lah. Kâo kơ anăn klei đăo dơ̆ng krŏng. Anăn ñu teh hnơ̆ng wơ̆t ñu, anăn hnơ̆ng đuaĭ ñu. Ñu teh, ñu čăm, ñu biêng, gơ̆ lŏ dưi čiu anăn gơ̆ đuaĭ. Đuaĭ. Leh đuaĭ ñu mâo mă dơ̆ng, ñu lŏ čăm dơ̆ng, lŏ biêng dơ̆ng, lŏ ruh jih sang gơ̆ hruê anei. Hruê anei, anăn. Snăn jih jang klei anăn ih sa klei ênguôt ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh, hlâo dih ñu nao krư̆ laih hĭ. Ƀu msĕ si dŏ Jrơč anai, Jrơč anai, 6 thŭn ñu krư̆, ti anôk ñu krư̆? Krư̆ pơ anŭn Phú Yên dih. Phú Yên ih, tỉnh Phú Yên ih. Ƀơ Jrơč anai, 8 thŭn ti anôk ñu krư̆, Đinh Jrơč anai. Ñu khŏm leh pha kơ thâo ñu. Anŭn hă, anŭn drơi ƀuh jih jang tơlơi sa tơlơi ênguôt. Ƀing añơl anai jing năng ai ñu khua sang yang, mục sư. Khua sang yang. Khua sang yang. Snăn drơi ƀuh jih jang tơlơi anai sa tơlơi ênguôt dih. Pap ñe. Thâo lŏm jing ôh. Ênguôt snăk. Ih đei rơdui tlaih ti tlang phiăng ti mja. Đuaĭ laih mơ̆ng tơlơi mĭn dah. Biă mơ̆ng hlŭn mơnă. Dŏ ƀuôn sang yơh jăk yơh. Ngă sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai yơh. Ƀiădah lŏ tah hĭ sang gơ̆ lŏ čăm hĭ gơ̆ lŏ mă lŏ biêng hĭ gơ̆ dơ̆ng ih ƀuh yơh. Snăn, djơ̆ kơ điên djơ̆ anŭn. Anŭn gơ̆m lŏ dưi dŏ, gơ̆ đuaĭ gơ̆m djơ̆ pul lah. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn. Jing đuaĭ anŭn. Hŏng tơlơi diñu mplư, hŏng tơlơi diñu mă, ƀuh ñu lač, si ngă ñu lač, kơnuih, ñu brơi ih deh hmâo mai lañ mơ̆ gơ̆ đĭ ih. Ñu nao mplư gơ̆. Nao mă truh pơ plơi. Nao mă truh pơ sang gơ̆. Ih ƀuh yơh. Truh pơ sang, truh huyện hă ñu mơ̆ mă, kơ sang tăm hă ñu dŏ mă. Ñu čơ mơ̆ng xã, mơ̆ng plơi dih, plơi brơi biă anŭn. Lĕ ba dih truh pơ huyện Chư Sê mă yơh. Ih ƀuh yơh, ih dah hăm tăm dŏ kơnuk kơna cộng sản mplư gơ̆ anai jơpul lah. Brơi dih ih răng. Yang ngă mông dơ̆ng jih laih kơ cộng sản Việt Nam. Brơi dih ih lăng. Ih kăp đing hmư̆ boh blŭ anai. Mông kơ ñu biă laih dŏ. Ih mơ̆ răng ôh, ih djai hlâo yơh. Ih lăng ñu nao mă anai, nao mă ti sang gơ̆, laih truh ti huyện anŭn mă tơnăn yơh. Ƀing deh đĭ lĕ, ih deh čang kơ đăp ih năng mơ̆, dơ̆m ih deh mai lañ ñu lač brơi ih đĭ, ih ƀuh yơh. Djŏ ñu nao djai ih, ih ƀuh yơh. Snăn drơi mĭn dah jăk yơh, đuaĭ yơh tlaih yơh ti mâo. Ñu kăp laih ñu sắp xếp jih laih. Truh ti huyện ñu mă yơh. Djŏ yơh. Laih anŭn čăm biêng yơh. Djai hơdip yơh hrơi anai. Ih mă čô. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Si ngă, si drơi srăng jing. Snăn. Kâo lač kơ diih, brơi diih iâu blŭ hŏng đại sứ quán Mi. Laih čang kơ arăng thâo. Jih jang tơlơi ñu ngă. Brơi diih iâu tơnăn, kâo brơi mrô. Laih anŭn arăng srăng blŭ wĭt hŏng ñu. Yua ñu ngă, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu lač tơlơi đaŏ ih ngiê. Hlăm hơdră phiăn atŭt 18. Hmâo kăm khă sa čô, hmâo dah lu mơnuih. Snăn ñu ngă kơ añơl anai ñu ih ngiê mơ̆. Mơ̆ mơ̆ ôh. Gơ̆ ngă sang ƀing ƀĭn anai. Kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ñu tah hơjih mơ̆ sang gơ̆. Čăm biêng gơ̆ mă ai, laih djơ̆ gơ̆ hơđiên. Ih ƀuh yơh. Jih jang tơlơi anŭn mơ̆ mơ̆ tơlơi djŏ ôh. Snăn si ngă ñu lač tơlơi đaŏ ih ngiê. Ƀiădah si ngă anai ñu čăm ñu biêng ñu tah pưk tah sang. Ñu găl mơ̆ hă, mơ̆ găl ôh mơ̆ djŏ ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Hrơi anai dŏ ngă kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi. Ană Jrai, ană Kho, ană Mnông, ană Êđê. Msĕ si ană Mnhar, ênguôt snăk. Snăn mơ̆ djŏ biă ôh ñu mă. Ñu mă ngày 27 tháng 3 2023 anai. 21 čô, wa ƀuôn ih. 21 čô. 21 čô. Rơma boh sang. Rơma boh sang. Ƀiădah riêng dŏ plơi Brê anai lĕ jing rơma čô. Msĕ snăn. Hlăm anŭn hmâo wăt khua sang yang. Laih anŭn hmâo wăt lu mơnuih mơkăt đa. Phung arăng krư̆ laih, dua blư̆ laih đa, sa blư̆ đa. Snăn lŏ mă anai lŏ krư̆ dơ̆ng ênguôt snăk. Snăn jih jang tơlơi anai. Hmei đĭ anai, hmei mđung anai, čang kơ ala čar rŏng lŏn thâo. Laih čang kơ arăng msĕ si can thiệp. Yua yang ngă drơi ƀuh laih. Hrơi 22 mlan 2 thŭn 2023. Snăn ti ngă, si ngă drơi ƀuh, snăn đại sứ Mi, ñu nao trŭn ti Dak Lak. Kơnuk kơna klin lač tơlơi đaŏ ih ngiê. Kơnuk kơna klin lač tơlơi đaŏ, mơ̆ mâo kăm khă, mơ̆ mâo ăl čôñ. Ƀiădah ƀing aduôn ai kostum nao, dua čô anŭn, si ngă ñu ih ngiê mơ̆. Mơ̆ mâo ôh. Mơ̆ brơi gơ̆ tuôm ôh mơtam. Hŏng msĕ si ƀuôn Čư̆ Kơna. Ih kĕč ƀuôn yă khua sang yang tơnăn. Arăng čang tuôm čang ih muh lăng si ngă tơlơi đaŏ. Mơ̆ mâo ôh. Sa. Dua lĕ, ih kung niê, ƀuôn Sŭt Mđưng. Xã Chư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ăt msĕ mơ̆. Snăn drơi ƀuh mơ̆ mâo ih ngiê ôh. Hlŏng truh kơ hrơi anai. Djŏ wa ƀuôn. Ti Gia Lai. Ti Pleiku. Ti plơi Bia Brê, xã Ea Pet, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai. Lĕ thành phố Pleiku. Mơ̆ mâo tơlơi ih ngiê ôh. Drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Snăn, tơlơi anai kâo čang ih muh ih biă. Si ngă ană Đêga čư̆ čhiăng drơi srăng lŏ hơdip hŏng Yuăn klin. Ti anăp anai, msĕ snei, wa ƀuôn. Tui anai, tơlơi hơdip ană Jrai Đêga tui anai, hơnai anŭn, tui anai, gleh yơh. Ƀu dưi hơdip ôh, hăng anŏ chế độ cộng sản anai. Djŏ laih. Sem nik anai nao, kiăng kơ hmâo tơlơi soh. Kiăng kơ mă krư̆, kiăng pơdjai ană Đêga. Hrup hăng anai, ƀing bơ̆n anŏ 21 čô anai, jing rơma boh sang anŏ anai, plơi Brê biă anai. Anai gơ̆ anai, kâo thâo anai, ñu ƀu djơ̆ lĕ ñu kiăng kơ đuaĭ ôh. Samơ̆ ñu mắc lừa đấy, bị lừa đấy anai. Công an nao lừa ñu. Công an lừa. Công an nao lừa ñu, nao čơ Truh pơ sang. Laih anŭn ba đuaĭ, laih anŭn rai pơ Thái anai. Anŭn mă thực tế anŭn ƀu djơ̆ lĕ ba rai pơ Thái ôh. Anŭn mă kiăng kơ mă tơlơi soh bơ̆n đôč, kiăng kơ mă, kiăng krư̆ tơlơi soh bơ̆n đôč. Lŏ mă krư̆ tal dua, anŭn lŏ tơlơi anŭn pap ñe mơ̆n ƀing bơ̆n, mă ƀô̆ sang anŭn. Tơlơi anŭn, ñu mĭn ñu anŭn, yua kơ ñu ƀu dưi hơdip ôh hăng chế độ cộng sản anŭn. Samơ̆ anŭn công an cộng sản anŭn, anŭn lừa gạt anŭn. Či ñu lĕ luh yơh. Lĕ luh yơh. Anai, anai, nao hăng tơlơi tơnap yơh, anai, dŏ sang tui yơh, anai. Jing ñu dua tal anai ƀen, anai, jing ñu 8 năm anai, anai, hmâo mơ̆n kơ 16 năm kơ. Gấp hai lần. Jing mơ̆ hal, mơ̆ hal tơlơi soh ñu lĕ. 6 năm anai, hmâo mơ̆n 12 năm kơ. Ñu dŏ quản chế dơ̆ng ñu tăng thêm án anŭn, anŭn. Yơh lĕ. Anai, anŭn, anai, ƀu djơ̆ lĕ gơ̆ ôh anai. Công an pô, anai dưm tơlơi soh, công an pô pơdjai lĕ gơ̆. Anŭn, anŭn. Tơdah ñu đuaĭ ñu pô, hmâo mă anŭn thâo lĕ ôh anŭn. Anai công an pô anŭn iâu anŭn, lĕ kiăng ba pơ Thái anai, đuaĭ pơ Thái anai. Gơ̆ năng tơlơi hơdip gơ̆ ƀu rơnŭk rơnua ôh, hiư̆m gơ̆ lĕ luh lĕ. Yơh lĕ. Anŭn anai, anai anŭn pap ñe mơ̆n ƀing bơ̆n anai, anai, thâo tơngă ta anai, anai. Tơdah anŭn tơlơi anŭn ƀing kơnuk kơna Việt Nam, ƀing công an anŭn pap ñe brơi ñu ĕ. Tơdah ñu đuaĭ anŭn mă brơi ñu thâo, ƀôdah anŭn pơ Sài Gòn thâo, anŭn thâo, anŭn ta thâo lĕ ôh anŭn. Yơh lĕ. Anai anŭn plư gơ̆ mơ̆ng sang anŭn, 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 hiư̆m lĕ. Anai, anai dưm tơlơi soh gơ̆ anŭn lĕ gơ̆ vượt biên. Anŭn, anŭn, mă pơ sang anai. Ƀu geh ta anai kơ năng. Slah anai tơlơi. Snăn lač jăk ih lu, wa Bun. Ƀă kơ čai mơ̆ ih dŏ ih lŏ mơ̆ tơlơi čơblŭ mơ̆ hă? Lu dih anŭn, anŭn. Ñu anai ñu công an đôč anai. Công an đôč plư pô ih. Čang ƀơ̆ng prăk pô, čang bi mdjiê pô anai. Ƀôdah jăk lĕ tơ anai brơi la čar rŏng lŏn ƀuh. Kơ ƀut čar gum thâo, yơh, yơh. Snăn čang bi arăng mkra kơ tơlơi ñu tŭ anai, tơlơi bi mdjiê drơi. Ayŏng adơi ta dŏ ƀơi plơi pla Việt Nam dih kơ anai răng yơh. Hă. Tơdah ta kiăng đuaĭ anŭn ta lăng. Tơdah ta ƀu dưi hơdip hăng ƀing chế độ cộng sản anŭn anai. Ƀu djơ̆ ôh lĕ anŭn tŏ kơ ƀuh anŭn tŏ đuaĭ anŭn anai djai ta pô đôč. Yơh lĕ. Anai hrup anai, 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 mă ƀô̆ sang anai, 21 čô anai. Ƀu yơh. Anai đưm dih anai, hmâo yơh đưm dih anai. Dêh păr đàng hoàng anai, lĕ dêh păr Mi, dêh păr Mi mơ̆, kơnh čơ kơnh pơ lĕ anai krư̆ Hà Nội. Anŭn, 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 lu tơlơi plư anŭn, anŭn. Ñu nao hăng tơlơi ta kiăng anai, ta mơai anai. Anŭn, anŭn, ñu kiăng ta mă tơlơi soh anŭn. Răng bĕ ƀing ayŏng adơi ta, ană Đêga ta. Mă mơ̆ng anai pơ anăp dih anai, rút kinh nghiệm bĕ. Yơh lĕ. Anai ta djai ta pô đôč anai. Yơh lĕ. Snăn tơ anai mông jih lĕ lŏm čưm adơi, tlâo ayŏng adơi bi mni lač jăk lu kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái.